Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thunc riu e. Meic kathuicna khou Ravguangc tuang nchunzaenghmei kaluaina naimei sw diu twmei hei salou ni e. Ravguangc aniu tuang kaipouc, aniu tuang Ravguangc swlouna bammei khang ta aniu meic guayna thuanc kuna neihlana bam kho twmei hei salou ni e. Aniu lungc bammei tuang kandih khou hei kalam mpeyna nai the. Mi tuang lam kaguayna khang tei kaphian kazatna, sasuanna, dimna, tana bam khang kage naimei tuang kandih khou lungcmei khou hei aniu Ravguangc tuang zauzian hei kage nai tan tan the. Healing swlouna aniu thuanc ku khang ge nai the. Heikumna pat punimei guang punimei tuang lam khou salou dinc kasuakna bammei zu guayna khang tei aniu thuanc ku khang kage nai. Khatni kage naimei zu guay pumtan tiilouna bammei khang ta aniu thuanc kuna bam kho twmei hei salou ni the. Asei latdiutatmei chanei khou hyloumei aniu scripture pauhmeipui tw ruina palou kan the. Mi tuang bam khou tei asei hei duina khang aniu makum cham kho, kakhan cham kho twna ning the. Mi tuang passage kalam hyloumei hei baihmei ramei church members nunc ruina dinc tini, ra tini gay rap nimei tuang luan asaekc nai e. Kalam kiu thu mi tuang lungc khou zauc ti tu the. Amuh nunc tuang lam khou, ministry khou bammei nunc tuang lam khou, hei nunc ta rayriumei tuang lam khou heikumna hylou bam e. Heikum twna ai sa tuang e, baihmei members, laity, clergy rap makmei nunc ra ti tini gay nim tuang nai, kummei kiu thu akhang mi tuang passage hei asei hei kaliang ta the, heikum twna thau dingmei tuang the. Aniu meic guayna duina khang mi tuang lam, mi tuang passage khou hyloumei hei aniu makum cham kho twmei hei salou ni e. Mi hei Stephen ta nimna pei khou zay guang a leader kapy kaganv nunc ruina question thalana, latzan swna bammei tuang ganv khou tei kamei ruina nkhamhmei tuang swna katuang sermon kumna ge the kamei ruina mi tuang peikai khou ta latsamei ganv khou nkhamhmei tuang swna mi hei samei tuang lat bam the. Nangniw nu adih tan tu cho? Nangniw lung akhatni nangniw nu giruam makmei di the. Nangniw pupouc nunc kumcna nangniw hei Bumaengh Nthanmei lat ta laalou mak khe. Muhzwng ravchaptatmei nunc ti hei, Ravguangc latdiutatmei nunc ti hei swluai kan the, nangniw ruina, twna samei tuang lat bam the sei hei, hei tuang pary khou hei. Riakdanv thu nangniw laalou the, nangniw khang tiilou ding thi cho? Mousi khou ruina, Ravguangc rui tiguang ta Mousi rui laalouna meic nunc khou tiilou the. Mi tuang riakdanv tei nangniw thay the, kummei kiu thu nangniw nu tan e. Latpiu mak ge. Heikumna latdiutatmei nunc hei kiu thu gaychamv dinhmei nunc, Ravguangc lat dinhmei nunc, Ravguangc tuang messenger, muhzwng. Heikum ke tu tha, pastors, evangelist, missionaries. Ravchap ravriak tuang taanv tana bammei, Ravguangc tuang taanv latdiumei swna bammei tei nangniw rayna, swluaina, hei sw bammei thu nangniw nuh mak khe. Nangniw pumh swna thu giruam the. Heikumna ke nangniw nu, nangniw lung thu giruam mak ke. Twna Stephen ruina peikai khou ta Sanhedrin, pey dai khou tei guang lana, kamei ruina kaniw khou dincna sana mphutna bammei tuang lat the mi hei. Asei ha mi khou kumna sana bam e, nangniw nu adih tan tu cho? Nangniw lung khatni nangniw nu giruam makmei di the twna sa tuang se. Israelmei nunc thu kaniw giruam the, circumcise sw the. Ravguangc rui saloumei theilayna kaniw pumc khou thu giruam the. Heikum ni khou e kamei rui sana bam e, nangniw giruam mak khe. Tabui nangniw nu tan the sa khou thu, latliammei tuang, natpiumei tuang e. Tan the na ta. Mbuay mak khe. Latpiu mak ge nangniw latliam e. Nangniw lung ni tan the. Lung hei giruamlou mak khana, taw mbuaylou mak khana, latpiu mak khe, Ravguangc rui ningningmei tuang theilayna nangniw tuang lung hei lung mak khe. Nangniw lung tan the. Ravguangc ta khang the, tw tuang the khou samei hei. Nangniw pupouc nunc kumna nangniw hei Bumaengh Nthanmei lat ta laalou mak khe. Bumaengh ruina, Bumaengh Nthanmei rui saloumei tuang lat ti hei laalou mak khe. Heikumna kabangc zauc kai de the. Ravchaptatmei, latdiutatmei nunc ti hei nangniw swluai kan the. Nangniw hei kauh baanchara guay rui phungc guangmei Ravguangc tuang riakdanv laatowmei nunc the tiki, nangniw mi tei piu mak khe, lat tan hakmei tuang ni hei da. Heikumna samei ganv khou tei, kaniw ganvsw ganvthauh nunc, kapy kaga nunc tei, kaniw lungpuam the. Kaniw hu khai ndiang kariak riak thau the. Kaniw lungpuam the, mi tuang tang khou tei aniu kabangc zauc kei tui tha. Stephen ti hei ntauh ruina kuam rui kamei tuang the. Latdiutatmei nunc tei, nangniw pupouc nunc ni heikumna swluai the. Ntauh hei ni nangniw heikum bam e tw tuang se. History tei nangniw tii kalai mak khe. Ta kaimei tuang ganv khou nangniw pupouc ruina lungcloumei tuang thiak khou ta, asei hei ni nangniw kumna lungc bam the. Asei tuang lulung le ta kaimei tuang lulung ta kalai mak ge twna mi khou hei Stephen ruina ranvna sana bammei tuang the. Latdiutatmei muhzwng nunc hei zumei tei hei nangniw, prophets nunc tei hei nangniw sw kasi the twmei hei mi tuang Bible bam khou hei hylouna naina bam the. Kachang chang e aniu Israelmei tuang history zauc tei tha, muhzwng hei zumei tei hei sw kasi guang kanmei, swluai kanmei tuang lam ni heikumna how e. Zechariah ta swluai kanmei, kaniw tuang nam paeng thangc latpalana swluai kanmei, ntauh ruina kumluai kanmei, ravkai temple court khou Zechariah twmei pu tei hei ntauh rui kumluai kan e, kaniw tuang muhzwng khat rui ne. Uriah twmei pu tei hei ni, latdiutatmei tei hei ni, guang Jehoiakim ruina swluaimei kan the. John the Baptist tei hei ni Herod Antipas ruina kapy dangmei kan tuang se. Zauc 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 kum kei tui tha, Poubauhmei Jisu Khrista tei nganv ha, Ravguangc Nac Mpouh ta phauh hei swluai kanmei tei aniu heikumna how the. Heikum tei rui khou Stephen samei e, muhzwng hei zu, latdiutatmei hei zu tei hei thau guang the. Nangniw rui kaniw ta laalou sui mak khe, mi phaan ta raylou, sw kasilou, insult swlou. Old Testament zauc tha, Elisa, muhzwng Elisa tei hei ni Bethel ngak ni ngakmei tuang chaengluan khou ta, chabuan alau nunc ruina kata hei insult sw kanmei, sa kasi kanmei ta aniu how ding so. Piki pou twna latna ram khe ne. Mi tuang Bethel tuang nam khou ta idolatry, ravchaptat makmei tuang taanv, Rav ta ramh makmei kalummei tuang bam, Ravmaengc ta kalummei khou lung kutna bammei tuang kaidai mi khou tei kaniw Ravmaengc kalum khou lung gut lana, Ravguangc, Ravguangc, ringhmei Ravguangc ta kalummei theilaymei nunc tei thu zauczihna, matena, loukeina, sinuina bammei nunc the. Ngakmei tuang, mi tuang Bethel kadai the ngakmei tuang saengluan ta, muhzwng Elisa tei hei. Kumna alau nunc nei bang kani, meic rikdeina kanei sinui the. Heikumhmei ganv ta muhzwng Elisa ruina kaniw khou judgment kai khang saloumei tuang luan khou tei, chagamh pui, chagamh kui kanei rui palana sw kasi kamei ta ni Bible hei lou nana bam e. Muhzwng nunc di hei kumna rayriuna, sinuina, loukeina guang kamei tuang luan hei. Heikumna Old Testament khou rui New Testament nganv kumna zauc the. Heikumna naimei tuang luan hei nai the. Heikumna talou kamei nunc ru khou tei Ravguangc tuang latzan kai lana sw kamei hei aniu Bible khou mpeyna khang how the. Kalumlu phay khatna pangu, ruhna pangu zauc tu the. Ai rui kadahloumei bangc nunc ta tii kabiu nuh mak ge, atuang muhzwng nunc ta kahi nuh mak ge. Bible tuang lat the. Ravguangc tuang muhzwng katuang latdiu tatmei nunc ta kahi nuh mak ge, tii kabiu nuh mak ge twmei hei Ravguangc tuang lat the. Saul ti hei Ravguangc rui thau teilou e, guangc swna lungc kandiu kha. Ravguangc rui anointing thau teiloupui tuang the. David kamei Saul tang guangc sw de re. Saul guangc rui kata swluai khang nrik ge. Nrik twna kamei pak twna lam twna duak nga bammei tuang ganv khou tei, David ruina Saul guangc tei swluai khang kadaw chamei laatow kei e na. Kadaw chamei daihmei kanei laatow e. Heikumhmei ganv khou hei, kapammei hei kata katuangmei David mei rui thu, as, kadaw chamei laatow hei ne, suailou khou kadaw chamei de hei twna sa de ne. Zimna bammei tuang ganv khou, katuang bui baeng nai bam the. David kaniw mei ruina, kamei ruina, Saul tuang phey ta ruam lana, swluai nuh tuang ning the zip ri bam ganv khou, ruam de ne, heikumna swluai mak khe. Hei tang ni, katuang duimuan, chamuan, akhatni bui tei guang la ta de ne, zip bam ganv khou ni. Swluai khang kadaw chamei kanei chap chamei phang tow de swluailou khou tu hei ne. Katei bui rui sum sum guay rui sum phap twlou nuh tuang hei, twna heikumna sa the. Heikumna khwan sini David ruina nuh mak tuang. Kamei hei thau teiloumeipu de, Ravguangc rui kadahloumei de, sw nuh mak ge. Hei ru khou baanv kei nuh mak ge twna David ruina sa kan e. Ravchaptatmei mpeyna khang naimei tini Bible khou record sw de. Heikumhmei ki thu ravchaptatmei kalung tanmei, kanukuanc tanmei, Ravguangc lat piu makmei nunc ni Bible khou mpeyna khang record sw the. Nuh tanmei nunc tw ruina, khatni kaniw lung gi ruam makmei nunc tw ruina, Ravguangc bangc nunc ti hei, latdiu tatmei nunc ti hei, katuang muhzwng nunc ti hei, sw kabiuna guang kamei tei heikumna how the. Stephen katuang pary khamh keymei tuang ganv tini, kamei mi tuang lat hei saloumei the. Circumcision. Aniu lung, aniu nu hei gi ruam de tuang e. Chu thu chu the tan ri demei thu, hei tei reflection ta ra ke ne. Ramei tuang church khou hei, echo hei, gay khang rui tu bizaeng khou ruina, phey ni thanglou the, curtain ni thanglou the, heikumna thingpak ni kakai swlou the, kaphou kai swlou the, heikumna nuhmei kam, echo hei reflection sw mak khang. Tanmei tuang marble na thu nai tan the khou a. Tanmei tuang pak khou thu khwan hei kau guangmei ha. Kadiang rap, sampat rap, echo hei kum twna gay tuang the. Carpet bam suina bam lou gay di tha, echo hei gay tap tap ni ramei tuang church hei. Nangniw nukuan tan hei tuang se, hei kata kalung guaymei khana kaphaeng rana khou phing liang tang bam ni si. Biriu nuang khou ta, dui li kaimei kha liang liang a kalung guaymei ni hei chuang. Nangniw nu hei tan the, sa mak tang niw, lat sa bammei thei, muhzwng nunc sa bammei thei, latdiu tamei nunc sa bammei nangniw, chu thu chu de kita piu mak khe. Nangniw lung ha kailou mak khe, lung ha kaimei tei lungning ni tan dat, ntim dat mak khe ni, absorb sw dat mak khe. Tan mak ra twmei thu khou ta gut na nuh mak khe na. Phing liang de hei ni si. Kakhwan guangmei hei guang dapna tar kan tuang the kalung khou kai mak khe na. Tan timei ham, buai ti makmei ham. Rebound tar kan hei si. Ball khai guangmei tuang ganv khou hei. Ball hei nunc ai ni khat ni salou kan the. O rap nei chagang di bara tu thu guang a ball tu guang di katak tar kan ni nai ni kabiu. Ki heimei nunc ni thu ball kai guang ti hei chap chana control sw rap nap tu kan ni de ni si. Kathian ni thay tuang, laalou tuang, receive sw thay tuang ni. Khou samei hei, nangniw hei, nangniw nukuan tan the. Laalou mak khe. Katak ta ngam kan the. Sw bam de ne, sw de, sw mak ge twna sa mak khe. Sw de. Thay hei ne. Ki thay sw mak khe ne. Laalou mak khe ne. Latpiu mak khe twna hei kumna sa tuang se. Swmei tei luai mak ge. Latpiumei tei de twna Bible sana bam the. Hei kiu sini mi tuang lat tei samei nunc ta, kaniw extreme step katuamei hei. Samei nunc tei nchumhmei la samei nunc tei hei, Ravguangc latdiu tamei nunc tei hei. Rai tuang se. Nu e thu kaniw lat ti sa mak khang tu tuang ni hei na. Satan kan khang, nchumhmei tuang lat ta Satan kan khang, rai the twna sa tuang. Swni swluai the Bible sa na. Prophets muhzwng, evangelist, missionary, pastor, church leaders, ti hei swluai the tw tuang. Hei e thu nuh mak khe tw tuang hei ne. Do not touch my anointed. Ai rui thau teilou kamei nunc ta kahi riu, sw kabiu riu. Kaniw ta sw kasi nuh mak ge, kaniw ta rai nuh mak ge, nangniw tuang lat salou swan rui na rai nuh mak ge. Kahi nuh mak ge, attack, physical attack sw nuh mak ge. Kaniw ta abuse nuh mak ge, tw tuang the na samei hei. Sinui nuh mak ge. Kapi ka thu ki thu ngang, ki na thu ngang ngang ta na. Sinui lou kaina sw tuang se. Nang ta latzan kelou kan the, kaniw khou problem pa kan the, physical attack. Chagamh rui na, swluai kamei sw kasi kamei tei aniu Bible how the. Asei hei aniu tuang kandih ni kum bam tuang. Ravguangc lat tei sa pat dat mak khang. Ravguangc lat ta dinc thak kan khang, dinc bammei nunc ta rayna bam tu ni. Persecute swna bam tu ni. Government, kummei thowkumhmei meic ganv saek, group asaekc rui na, sw bammei nai bam bu ni. Sw bammei nai twna, samei nai sw mak ge twna, kaniw defense swmei nai se. Member nunc hei kummei nai tu ni. Israelmei nunc rui thine, kaniw tuang muhzwng kiu, sw thei bammei kiu, swluai bammei kiu, meic baihmei ramh ha tuang ni. Kapy kaga nunc rui na, katuang muhzwng tei kiu, Ravguangc lat phungc guangmei pupui tei kiu, sw kasi tuang, ray bam tuang. Thaymei nunc rui the mi hei swmei hei. Pangmei nunc rui thay makmei nunc sw tu ramh khe ne. Thaymei nunc rui na sw bam tuang the. Kapy kaga nunc rui sw bam tuang de hia. Council tuang authority members nunc rui sw bam tuang de. Pu nunc khou thay hei the twmei nunc sw bam tuang de. Pui nunc khou thay heimei nunc the ta ngam simei nunc tu pang sw bam tuang se. Pastor, church workers, muhzwng nunc tei ray bammei kiu, sw kasi bammei kiu, cham chammei member ramh khe ne, aniu Bible zat ki how thena. Kakhan tei ni kum rap ni the, aniu research tu kum pai hina se. Cham chammei ramh khe. Ravguangc lat laalou bammei kiu, dincna bammei nunc di kiu, sw kasi bammei kiu, loukei bammei kiu, nuhmei kam hei nunc di eliminate sw khang sw bammei kiu. Aniu tuang current situation kazauh the, kumna how puni the, mpeyna khang. Pastor kathumh ta kaluai kan the, aniu how ding the. Do not touch my anointed. Bible khang thanna Ravguangc na salou tuang ni the. Kahi riu, kaniw ta lou kei riu, sa kasi riu twmei tuang ni the. Sa kasimei kahimei nunc ta latzan kei puni tuang ni Bible samei hei. Swluaimei nunc ta latzan kei puni tuang ni the. Kum twna aniu ZBCC NEI tuang General Secretary rui na ramei tuang church khou huayneymei tuang kan sa ning e. Latzan kei puni suai mak khe, ai thu phaeng zau hei na sana bammei ta. Thow thow bam kan diu. Thow sw tuang thay mak khe. Kilwm simei nai the. Suai mak nga kakhou katuang jati khou latzan kei puni twna sana bammei ta. Aniu Zeliangrongmei pastor nunc ta ni nim kan the. Kakhuay kakan maekmei nunc ta nim kan the. International tuang humanitarian tuang law khou phau, Geneva Convention, Article 15, bracket 5 khou religious leaders khatni civilian ta rih swmei ganv khou phau sw nuh mak ge twna kandihmei tuang law nai ne. Kandihmei tuang law na si nai ne se. Ravchap ravriak tuang leader nunc tei khatni civilian tei attack sw nuh mak ge. Kandihmei tuang ravchap tamei tamei nunc mei guayna kariumei tuang si nai bam di ni se. Bible khang than hei la tuang mei nunc ta kahi riu de, kahi nuh mak ge twmei thanna nai bam tuang. Asei Israelmei nunc Ravguangc mei nunc hei twmei rui kahina bam tuang, sw kasina bam tuang, sinuina bam tuang, swluaina bam tuang. Mi hei Stephen rui na katuang khamhmei tuang lat khou tei, peydai khou tei, samei khou tei nuh mak khe. Nangniw lat piu mak khe. Ravguangc lat khou hylou phi si, piu mak khe. Nangniw chu thu chu the, kummei ki thu laalou mak khe twmei hei ranvna sana bammei tuang the. Asei hei aniu society mi tuang kandih khou lungmei tuang ganv khou aniu tuang panty hei kaluaina kakhat hang ge nai the. Mi tuang pary hei member khat ra laity khat ra ra the, kazi ra ni tuang khwan e kummei ki thu ai pastor khat, priest akhat rui na kumna ramei hei, ra ra nuh de kummei ki thu, kage naimei theilayna kumna rana bammei khou hei, asei aniu tuang panty khou ai ni the. Kumna kakhat ne. Ravguangc latdiu teimei nunc ta pastor ncham, priest ncham, ai chakhwang sw bam de twmei ni kumna laalou e. Nang ni ai ni chakhwang sw bam de. Ni khat tei ramei tuang seminar khou pu nunc khat rui na, pu khat rui na question than ding e khou, nang pu nang pui, nang pouc nang pei, nang pu nang pui nang khang sw ganv thau the. Heikumna nang alau the kana the, pastor khat swna kum nina, nang pui nang pu khang suaihiam tu nuh de twmei tuang ni, nang rui suaihiam tu nuh de twmei tuang sa ne, apu apui khang hei. Ai muh thena. Ki kamei thu apu pui hou ta dong khwan tuang. Yes, Ravguangc na thau teiloumei mei sw pu zaeng ra apu pui khang ganv thau bam khwan sini thau tei, ai kasuaihiam neilou nuh de. Ncham nuh de. Kage naimei tuang Ravguangc lat khou rui na kanei the corrections lou nuh de. Kalam na atuang taanv hei atuang thou hei na, ganv thau alau lat mak khe. Pastor khat sw zaeng khou rui na kamei hei atuang lauziu de hei na se. Apu pui bam kan diu. Ganv sw ganv thau na ni hei, pastor nunc tuang lauziu de hei na. Ai ganv thau de ki tuang khou tei dai riu swmei khou gu da nuh mak tuang ni. Ai kakhang apu pui khang suaihiam ti de. Pastor nunc cham bam khou ni, pastor khang ai kakhang suaihiam tilou nuh de twmei tuang nai san hei se. Akhang suang ganv thaumei priest, pastor nunc nai da san hei na, hei khang kum nina, reverend nunc khang kum nina twmei phau nai da san de na ni. Yes, Ravguangc na katiulou thalayna kaniw ni ai suaihiam neilou de. Town Churches Union tuang president sw pi zaeng khou rui na, meic guayna tuang president sw pi zaeng khou kaniw khang ni, ai pastor khang ni, baih baihmei ganv sw ganv thau nunc ta ni suaihiam neilou twmei na kathumh ma, pi kabauh lana hei neilou twmei tuang kan ni nai de tuang e ta. Asei hei aniu Christianmei khat swlana, muhzwng nunc tei, church tuang leaders nunc tei, pastor nunc tei, nzianna kadanna bam de cho? Sinui bam tu ni, loukei bam tu ni, sw kasi bam tu ni, kaniw phay that ti that bam tu ni, swluai khang sw bam tu ni, plan sw bam tu ni, tu tuang the. Kap ni kaluai khang chang ram ni, heimei tuang kandih khou a, kaluai khang ready sw bam ni nai rap tim za di the. Aniu Manipur na khou ram mak ge de. Southern State, Church of South India khou ni ambush lana kaluai kamei ni nai de, pistol ruina, tamei ruina. Hei ke katuang pastor tei de ne, katuang bishop tei de ne, so mi ka. Heikumna kummei, mi khou tei suaihiam guang nina cho tuang the. Suaihiam mi khou tei mak ge twmei nthanmei di the Bible tuang lat tha. Mi kummei tuang kandih khou tei, kungmei, kaniw tuang church khou ryanramei pat kamei tuang lam nai the. Israelmei tuang history zauc khou tha, kaniw tuang ravkai sw kasi kanmei, Babylonmei ruina nimzay ta kanmei, nkou ndauhmei guang kanmei, Bible khou record ni study sw the. Heikumna nai the. Ravguangc lat piu makmei, Ravguangc mei nunc ta thow sw makmei, rayriumei tuang dandi mpeyna khang nai e. Mi tei ni sei hei, meic guayna Ravguangc ta nzianna chakhwang sw pi zaeng khou ruina, kata kalat piuna lungc khou, akhatni katuang simrui swmei nunc, church leaders nunc kaguayna, katuang anointed thau teiloumei nunc tei hei aniu nzianna chakhwang swna, Ravguangc lat tei aniu piuna ngak khang kage nai e twmei hei kaluaina sei tiningtowlou pi tuang the. Ravguangc ruina meic kathuicna ta nkhaloumei sw ri tho, church members kaguayna ta nkhaloumei sw diu, Christianmei guayna ta nkhaloumei sw ri tho. Akhatni kachap kariak bai bam khwan sini, ravchap ravriak tuang leaders thau teiloumei nunc ta aniu chakhwang swlou khang nai e twmei tuang lat hei salou pi tuang the. Ravguangc siamloumei sw ri tho, thuanc ku the.